Padahai mi dan ayah, syariat Islam sangat manusiawi. Karena pakon? Islam geukirém oleh Allah Subhanahu wa Taala u ateueh bumoe nyoe, atau syariat Islam na kheueh sebagai alat untuk mempersatukan di antara manusia, sebagai alat untuk mensejahterakan manusia. Di antaranya, mak dan ayah, lam agama geutanyoe na huköm koh jaroe terhadap pancuri. Nyoe kheueh nyang jipike lé kafé uroe malam, agama Islam agama kekerasan, masa meu'en koh-koh jaroe. Padahai mak dan ayah, meunyoe na tabeuet, bagi ureuëng nyang beuet akan muphom koh jaroe, pajan takoh jaroe. Umpamanya, mi dan ayah, na pancuri icu barang geutanyoe. Peue banmandum pancuri takoh jaroe peue hana? Mi, kon banmandum pancuri takoh jaroe. Pernah watée masa Khalifah Umar bin Khattab, mak dan ayah, sidroe ureuëng iceumeucue, ilapor lé po harta bak Umar bin Khattab, "Wahai Amirul Mukminin, si pulan ka icue atra lôn. Mohon keadilan, wahai Amirul Mukminin. Mohon penegakan hukum, wahai Amirul Mukminin." Kemudian mak dan ayah, Amirul Mukminin Umar bin Khattab geuhôi pancuri nyan. Geupareksa, "Peue beutôi gata taceumeucue?" "Beutôi, wahai Amirul Mukminin." Nyan kalian pancuri jujur. Tapi jujur, adak pancuri jujur. Biasa nyoe takheun pane jak mengaku pancuri, kan? Tapi pancuri nyoe mengaku. Watée geupareksa lé Umar bin Khattab, "Peue beutôi gata ceumeucue?" "Beutôi, wahai Amirul Mukminin. Lôn siap neukoh jaroe, hai Amirul Mukminin." "Pakon gata ceumeucue?" "Bék neutanyong lé, hai Amirul Mukminin. Malée lôn, lôn siap neukoh jaroe. Memang lôn nyang ceumeucue." "Kon meunan, payah tapeugah ilée pakon gata taceumeucue." Geuseuôt lé Amirul Mukminin, geuseuôt lé pancuri nyan, "Wahai Amirul Mukminin, bék neutanyong lé, malée lôn, neukoh aju jaroe lôn siap." Kemudian makin han geumeungaku, makin geudeusak lé Amirul Mukminin, lé Umar bin Khattab, sehingga mi dan ayah, watée nyan pancuri nyan barô meungaku, "Wahai Amirul Mukminin, bak saboh uroe peurumoh lôn i rumoh karab maté deuk. Aneuëk lôn i rumoh karab maté deuk. Hana peue lôn bi. Lôn lakée keureuja bak ureuëng kaya nyan han geubi. Lôn lakée mutang pih han geubi. Sehingga teupaksa, wahai Amirul Mukminin, lôn cue teupông lam gudang gobnyan untuk lôn peuseulamat nyawöng aneuëk lôn dan peurumoh lôn." Mubrôb rô ie mata Umar bin Khattab, mak dan ayah. Peue geukheun lé Umar bin Khattab? Geuhôi po harta ureuëng kaya bunoe. "Bak uroe nyoe, hai ureuëng kaya, lôn meusumpah deumi Allah, deumi Allah, deumi Allah, bila sigoe teuk iceumeucue ureuëng gasien nyoe, jaroe gata lôn koh, kon jaroe pancuri nyoe." Nyan ban huköm Islam. Lé Umar bin Khattab, óh lheueh geupareksa pancuri, geupeugah bak ureuëng kaya, meunyoe sigoe teuk iceumeucue, jaroe ureuëng kaya nyang geukoh, kon jaroe pancuri. Artinya, hana mandum pancuri koh jaroe. Pat iceumeucue? Umpamanya, takeubah harta kon bak hirit misil, neukeubah méuh bak binéh jalan, icue na keunong koh jaroe pancuri? Hana. Neukeubah péng umpamanya, i luwa rumoh inan neupeuduek péng, icue gob, na keunong koh jaroe pancuri? Hana. Pat cit barô takoh jaroe? Icue bak hirit misil, icue péng geutanyoe lam mari, icue méuh geutanyoe lam mari, icue leumo tanyoe lam weue. Mam nyang leumo bak jalan, Icue, hana koh jaroe. Ma ureuëng cue peue hana desya. Desya bék enteuk ka neuwoe inoe neujak ceumeucue. Geupeugah i Teungku Pulan, geupeugah i Teungku Muslim, ya, jeuet cue bak jalan. Nyan salah muphom. Bék neujak pike lé droen jeuet cue leumo bak jalan. Desya rayeuk teutap desya rayeuk. Nyang atra gob teutap hana jeuet cue, tapi pancuri hana keunong koh jaroe. Bék neupike ban-bandum pancuri koh jaroe. Nyan ban keuadilan Islam. Artinya, po harta jaga harta. Lé pancuri bék cok atra gob. Mi dan ayah. Mengkoruptor, koruptor. Na kira pancuri. Koruptor, na turi koruptor mi? Hana. Nyang cue-cue atra rakyat. Nyan ramé pancuri nyan iduek idéh bak kantô DPR. Ramé pancuri nyan bak kantô bupati, bak keupala dinas. Nyan ramé nyan. Na payah koh jaroe. Taeu dumna icue. Keumudian ijih watée iceumeucue peue teungoh deuk ih. Kadang-kadang jeuet keu DPR hana ngon ibu-ibu peurumoh ih. Karab maté rumoh peurumoh hana ngon ibu-ibu. Karab maté aneuëk i rumoh hana péng, icue nyan hana keunong koh jaroe. Tapi meunyoe péng droe seb jai, gaji ka seb, rumoh tabi, hai rumoh kana rumoh dinas DPR. Moto tabloe, moto dinas. Keumudian gaji seb troh bak biaya péng tunjangan pulsa na. Mantong si ceumeucue koh jaroe peue bék? Koh jaroe. Bék ya peugah ilôn hana peue pajoh, peurumoh ka deuk maka kuceumeucue. Nyan bunoe ceurita bunoe ureuëng deuk ceumeucue. Nyoe uroe nyoe ureuëng troe ceumeucue. Maken kaya, maken teugai ceumeucue. Maken rayeuk pangkat, maken rayeuk cue. Umpamanya, umpamanya nyoe contoh. Contoh bék enteuk na nyang beungéh. Gubernur, kirém péng dari pusat umpamanya. Ka icok gubernur bacut. Ha, lheueh nyan bupati, meunurot nyan. Ha. Camat meunurot nyan. Geuchik meunurot nyan. Nyan meuseue, kon geuchik inoe, idéh bak gob. Peula lorong meunurot nyan. Maka meuhat ho deuh péng Aceh tu. Otonomi khusus di Aceh diperluaskan. Péng teudeungoe u Aceh triliun. Tapi Aceh daerah termiskin di Sumatera. Rakyat Aceh murat marit. Na rumoh-rumoh inong janda di Aceh mi dan ayah uroe nyoe taeu bak media sosial. Rumoh karab rubah, rumoh trieng karab rubah, lheueh rumoh trieng karab rubah lom, tatumpang. Ubong ka tireh. Mantong na, padahai péng di Aceh seb leuek. Seulama damé Aceh, otonomi khusus nyang diperluaskan di Aceh, mi dan ayah, luar biasa jai péng u Aceh. Mana nyang kheun, nyan péng kamoe Teungku. Gara-gara kamoe berjuang na péng nyan. Na nyang kheun meunan. Keu na nyang kheun meunan. Na inoe nyang kheun meunan. Peurusahaan ureuëng laén kamoe neuk jok hak droe. Gara-gara kamoe na otonomi khusus. Gara-gara kamoe muprang na otonomi khusus. Gara-gara kamoe na ibi péng. Kamoe nyang berjuang, maka kamoe uroe nyoe hak meucok. Buka. Nyang maté baroesa. Watée konflik di Aceh na keunong rakyat. Na bah na? Ngon konflik di Aceh na jra rakyat. Nyang keunong tapak na keunong rakyat. Na. Bandum ureuëng Aceh berjuang. Bék peugah hana, na nyang berjuang ngon doa. Na nyang beujuang kadang-kadang ngon geuiem. Itanyong ho iplueng, hana geupeugah ho. Pam itapak, ka keuh keunong tapak nyoe. Na nyang itot rumoh, ho iplueng, hana tapeugah, itot rumoh. Ka keuh itot rumoh. Artinya, banmandum ureuëng Aceh berjuang kecuali memang bangsa cuak. Maka uroe nyoe bék peugah gara-gara kamoe, ah. Tapi inoe hana. Hana inoe ka nyang model-model nyan. Hana. Adab na tameulakée beubagaih sadar. Ha, nyoe karab pemilu lom, meunyo hana sadar, hai piléh lé. Hadirin hadirat mi dan ayah tuan muliakan. Jadi, ha péng seb jai bunoe. Pancuri sabab geutanyoe ka berjamaah. Pancuri lagée pancuri cu silop i meuseujid. Teubiet sidroe ureuëng cok silop gob. Teubiet ureuëng laén lom, geusilop hana, cok silop gob lom. Teubiet ureuëng laén lom, cok silop gob lom. Akhé buet nyang seuneulheueh imum syik. Hana silop, geusilop brok sagoe jih, akhé geucok cit. Rupanya imum syik teupaksa piah ceumeucue. Teupaksa. Meunan di inoe, mak dan ayah tuan muliakan. Ha, jadi pancuri koh jaroe. Kon banmandum pancuri takoh jaroe. Meunyoe ureuëng deuk iceumeucue, hana koh jaroe. Bak teumpat nyang kon teumpat droe iceumeucue, hana koh jaroe. Dan meunyoe iceumeucue dit, hana koh jaroe. Meunyoe le iceumeucue, koh jaroe. Hai meunyoe icu péng 1000, hana koh jaroe. Bék uroe nyoe meunyoe cu manok, tamong peunjara. Ipoh. Hana lé kupiah meunyoe manok tacu. Keumang muka-muka, na nyang maté ipoh mi gara-gara cu manok. Tapi pancuri nyang raya-raya cu hana soe poh. Hana soe drob. Uroe nyoe teungoh sibok mi dan ayah pike keu drob teungku. Isimak pat salah teungku peugah haba. Imita-mita pasai kiban cara teungku beukeunong peunjara. Teungoh sibok ipike kiban cara drob Habib. Pat salah Habib, peue pasai jeuet keunong, imita pasai haram jadah bu idong. Hai ilhab teuh. Hai nyang model-model nyan. Imita pasai, kiban cara ustad beuna keunong pasai, kiai beuna keunong pasai, habib beukeunong pasai, teungku beukeunong pasai, pancuri nyang ka jeulaih-jeulaih pasai pakon lheueh dum. Nyan bukon? Pancuri nyang jai-jai pasai uroe nyoe ka jeulaih korupsi. Keumudian mi dan ayah, pancuri uroe nyoe ka jeuet keu rahasia umum. Na nyang peugah hana tateupeue, teungku, hana bukti. Patéh ban. Hah? Patéh ban. Ipeugah hana taturi, hana bukti. Patéh droe jinoe hana bukti pancuri dum. Meunyoe item pareksa, hana susah mita. Umpamanya meunoe, umpamanya. Uroe nyoe mi dan ayah tajak bloe minyeuk bensin, tajak mita minyeuk bensin bak SPBU hana minyeuk bensin, nyo bukon? Bahkan solar sigoe-goe putôh. Padahai nyan minyak subsidi kepada rakyat. Bensin nyan merupakan minyak subsidi kepada rakyat. Solar nyan minyak subsidi. Beudôh tanyoe tajak bloe, karena harga bensin mi dan ayah sekitar, padum nyoe harga bensin di SPBU? Hah? 6400. Tapi hana barang. Tajak bak gampông na payah bloe 10.000. Soe nyang mé u gampông? Mungken malaikat mé u gampông. Hantai kadang na malaikat mé minyeuk. Barokon nyoe tabeuet malaikat mé ie, nyoe ka na malaikat mé minyeuk. Ka. Teuntèe na awak mé, soe agen, ka mudah that ipareksa. Soe nyang bermain? Mudah that ipareksa. Meunyo hana nyang bermain, hana mafia likot, pane na hasé. Mi dan ayah. Kemudian, meunan cit, inoe tanyoe lam gampông takoh kayée. Nyan meurusan. Keu meulasah takoh kayée meurusan. Keu meuseujid takoh kayée meurusan. Nyan tajak keudeh bak jalan rayeuk, bubé raya pang lôn kayée. Pat ikoh kayée nyan, kayée rhot i langét? Peue kayée lam uteuen? Mungken na kayée, kayée rhot i langét. Atawa jak koh planet laén. Antai ka timoh kayée planet laén. Kayée buleuen jak koh kayée putreun teuk. Pakon ideh bak binéh jalan raya-raya pang lôn kayée. Siapa yang bermain? Pakon rakyat kecil tidak boleh, pakon rakyat besar boleh? Peu kheueh nanggroe nyoe cuma untuk orang-orang besar, padahai Pancasila ka meuatô inan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nyan bukon? Nyan bukon? Lam Pancasila ka lheueh meutuléh keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Inoe kon. Awak-awak rayeuk nyang memperoleh keadilan, nyang ubit. Bukon nyang gasien meukuyen lam tapéh. Aya, nyang gasien meukuyen laju lam tapéh. Nyoe mi dan ayah. Meunan cit bagian-bagian laén, proyek-proyek dum. Meunyo ineuk mita pancuri seb mangat. Jinoe mi dan ayah, nyoe lakée mah bak geuchik. Nyoe maksud lôn kon inoe. Ideh bak gob. Proyek-proyek pemerintah mi dan ayah. Óh ta-eu asai proyek pemerintah peugöt, mandum-mandum hana berkualitas. Ya. Proyek nyang itangani, ipeugöt jalan hana berkualitas, ipeugöt rumoh sakét hana berkualitas, ipeugöt rumoh duafa hana berkualitas. Kaya, pokoknya asai ka rumoh proyek, jak mita ju nyoe jendela keu rumoh proyek. Kamoe jujok jendela rumoh proyek. Nyoe beusoe pembangunan proyek. Kamoe ju beusoe pembangunan proyek. Pokoknya, siai peugah ka reuloh. Padahai péng seb jai-jai. Pakon? Karena le that pancuri ka meuiku-iku pancuri. Pancuri, pancuri, pancuri. Agen ka le that mi. Agen, agen le. BBO sapa? Mangkat tinggai BO tu. Ideh rakyat teutap meuteugon mak dan ayah. Ureuëng syik lôn tuan nyang lôn tuan muliakan. Nyoe mak dan ayah, ka ipeugöt nanggroe nyoe lagée seumacam bisnis lé pancuri-pancuri. Rakyat diperjualbelikan. Maka rakyat jra sabe. Ya, bék panyang that tapeugah bah nyan. Ya. Kembali pada meunoe bék gadoh. Pokok. Jadi mak dan ayah, kon bandum pancuri takoh jaroe, keujeuet hana peue keu syariat Islam. Sabab lé kafé uroe nyoe teungoh ipeugöt, maupun teungoh diupayakan mak dan ayah agar umat Islam takut kepada Islam. Ureuëng Islam beuya keu Islam, apalagi gob. Kemudian meunan cit mi dan ayah, kon bandum peuzina tacambuk. Kon mandum peuzina tarajam. Sabab lam Islam, huköm ureuëng agam dan ureuëng inong nyang meuzina, meunyoe gohlom peureunah geumeunikah, nyan keunong cambuk 100 goe. Meunyoe ka lheueh meunikah, keunong tanom bak simpang, rajam sampoe maté. Nyan teuh umum ilée. Tapi kon bandum-bandum keunong. Payah ta-eu lé seb syarat. Umpamanya, mi dan ayah, peureunah masa Rasulullah, sidroe ureuëng inong geujak lapor droe geuh bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn ya Rasulullah ka lôn peubuet desya rayeuk ya Rasulullah. Lôn neurajam ya Rasulullah." "Ya Rasulullah, peue desya gata?" "Lôn ka lôn meuzina ya Rasulullah." Pakon tameuzina? Bék neutanyong lé Rasulullah, malée that lôn, ya Rasulullah. Han lôn jeuet peugah, ya Rasulullah, tapi lôn hana, pokok tapi lôn, ya Rasulullah, han sanggob singoh takot geuazeueb lam neuraka. Maka neurajam lôn, ya Rasulullah, supaya lôn leupah daripada azeueb neuraka. Nyan ureuëng inong jameun mi. Ureuëng inong jameun. Droeneuh meunyoe keudi salah. Neutem jak peugah meunan. Ka neuseulingkuh ngon lakoe gob meuseue. Na model seulingkuh di gampông nyoe? Hana. Meusidroe hana. Nyang peukaru-peukaru lakoe gob na. Hana, tameulakée bék na, tameulakée bék na. Inoe hai dayah na. Ureuëng Nisam tu ureuëng gét-gét, ya mak. Ureuëng Nisam, ureuëng galak keu ulama, le that ureuëng jak beuet ureuëng Nisam. Le that ureuëng meutuwah Nisam. Agen sabé bileueng. Pi kai gampông nyoe. Hadirin hadirat mi dan ayah. Ureuëng inong jameun geujak meungaku bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neucambuk, neurajam lôn, Rasulullah." Geutanyong Rasulullah geupareksa, "Pakon gata tameuzina?" "Bék neutanyong Rasulullah, malée that lôn, ya Rasulullah, lôn ceuritakan bak droeneuh, ya Rasulullah." Tapeugah ilée pakon. Akhé buet ureuëng inong nyan geumeungaku, "Ya Rasulullah, bak saboh uroe lôn teusisat lam padang pasir. Deuk abéh deuk, ya Rasulullah, grah abéh grah. Peurasaan lôn keuneuk maté, ya Rasulullah, meunyoe hana lôn jieb ié meusaboh teugok. Meunyoe hana lôn pajoh makanan meusaboh ap, peurasaan lôn keuneuk maté, ya Rasulullah, meunan kheueh deuk lôn, meunan kheueh grah lôn, ya Rasulullah. Sehingga meureumpok ngon sidroe peungeumbala kaméng, ya Rasulullah. Lôn lakée bak ureuëng nyan saboh glah ié untuk lôn beurtahan udeb, ya Rasulullah. Teutapi ureuëng agam nyan, peungeumbala kaméng nyan, barô ibi ié keu lôn saboh glah, barô ibi makanan keu lôn saboh ap, syarat lôn beulôn layani jih, ya Rasulullah." Nya peungeumbala kaméng jameun. Le peungala kaméng landok, droe-droe geulandok. Syarat beulayani gobnyan. Padahai kai eu ureuëng deuk, ureuëng gasien, grah, pu le-le that syarat. Ya, rupanya model-model nyan jameun kon ka na, jinoe na cit. Barô ibantu beuna wifi. Jameun fi model laén, jinoe fi laén lom. Hah? Nyang keujeuet meunyoe inong-inong janda nyang mantong tarek ie muka, nyan le troh ureuëng nyang bantu. Mi dan ayah ureuëng sidroe meunyoe muliakan. Rasulullah hana geucambuk ureuëng inong, hana geurajam ureuëng inong nyan. Karena apa kon? Karena rupanya ureuëng inong nyan berzina karena terpaksa. Hadirin hadirat mi dan ayah, artinya diperkosa lah. Jadi ureuëng diperkosa hana keunong cambuk, hana keunong rajam. Tapi apabila suka sama suka, nyoe keunong rajam meunyoe ka lheueh peureunah meunikah, dan keunong cambuk apabila ka lom peureunah meunikah. Artinya Islam bukan agama kekerasan. Pakon tarajam? Karena kana lakoe, meunyoe ureuëng agam kana peurumoh, mantong galak ka atra gob, mantong galak i luwa nikah. Kemudian meunan cit, nyang geubri na jalan lé Allah untuk meunikah, ipeubuet zina, maka geuyue cambuk. Ureuëng syiek lôn tuan, lôn tuan muliakan. Nyan ban syariat Islam. Tapi lé kafé uroe nyoe dikampanyekan kepada dunia, kepada manusia, seolah-olah Islam agama kekerasan, padahal dia tidak paham tentang Islam. Hana jak teliti lé kiban Islam, padahai ikula panyang. Ayo, ikula panyang-panyang ka profesor, peugah haba meukeuleueh. Na sit jinoe i Jawa nyan awak-awak ka ikuliah bak kafé mi. Tadeungoe, oh, peue keuh ta-eu bak nan profesor, doktor. I bak ujong MA, MSi, MSc macam seuderet titel, tapi peugah haba meukeuleueh. Nyan geukira profesor bangai atau goblok. Profesor goblok. Profesor bangai. Kan macam inoe profesor uroe nyoe dum. Peugah haba hana bukti. Lé kafé mi. Pakon yo itamong Islam, sabab na kafé ladôm ipike lam Islam na sunat. Ipike jih sunat koh meusaboh. Padahai, pane na koh ban saboh. Ureuëng salah faham kepada Islam karena tidak ada ilmu. Meunyoe hana muphom keu Islam, ya teuh keu Islam. Hana muphom keu syariat Islam, ya teuh syariat Islam. Maka oleh karena nyan mi dan ayah, ho ka pemuda-pemuda gampông nyoe, supaya nyoe bék ya teuh keu Islam, supaya nyoe beutamah cinta teuh keu Islam, maka beuet beutaturi Islam. Apabila ka tabeuet, ka taturi syariat. Apabila ka taturi syariat, maka akan geutanyoe teuk troh bak tarekat. Apabila ka na tarekat, maka baru na makrifat. Apabila ka makrifat, baru troh bak hakikat. Bék ya peugah troh bak hakikat aju. Bak na ureuëng inoe hana beuet ka troh bak hakikat.